Пурнӑҫра мӗн ҫутти тата лайӑххи пур, ҫавӑ йӑлтах хӗрарӑм сӑнарӗнче палӑрать. Пӗтӗм тӗнчере хӗрарӑмсен кунӗ ҫӳпе сире хаклӑ аннесем, кукамай асаннесем, аппа-йӑмӑксем, инкесемпе тӑхлачсем. Саламлатпӑр сире хаклӑ чиперуксем, пикесем, сӑпайлӑ та маттур, ачаш та ҫепӗҫ хӗрсем, хӳхӗм хӗрупраҫ мӗн авалтан сӑпайлӑ та тимлӗ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ пулнипе, ачашлӑхӗпе тата ырӑ кӑмӑлӗпе уйрӑлса тӑрать. Ҫак паха енсем хӗрарӑмсене кил-ҫурта хӑтлӑрах тума, ҫемье вучахӗн ӑшшине сыхласа упрама, ачасене ӑс парса ӳстерме, мӗнпур ӗҫре ҫитӗнӳ тума пулӑшса пыраҫҫӗ. Саламлатӑп эпӗ аннене Хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе ҫак илемлӗ ҫурхи кунсенче йышӑнсам чечек ҫыххи анне. Чечек ҫыххипе пӗрле чун ӑшшипе чӗре саламне йышӑнсамӑр. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Сывлӑх сунатпӑр пурне те хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Ку эрнере пирӗн тӳпере ҫитнӗ саламсем патне куҫма питӗ кӑмӑллӑ. Чи хаклӑ, ҫывӑх, юратнӑ, ырӑ, сӑваплӑ, таса, кирлӗ, йӑваш ҫыннӑмӑра, аннемӗре, кукамай асаннене, Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнчи Юлия Михайловна Сироткина 80 ҫула ҫитнӗ ятпа чунтан саламлас килет. Юлия Михайловна Анатолий Ивановичпа мӑшӑрланса ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пилӗк хӗрпе пӗр ывӑла пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел те, мӑшӑрӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Халӗ Юлия Михайловна ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Юбилярӑн аслӑ хӗрӗ Альбина Чӗмпӗр облаҫӗнче кун кунлать, тӑватӑ хӗрӗ Шупашкарта тӗпленнӗ. Мария хӗрӗ вӗрентекен, Иринӑпа Алена медицина ӗҫченӗсем, Елена шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен пулса тӑрӑшаҫҫӗ. Владимир ывӑлӗн алли ӑста, темӗн тума та пултарать, пӗр самант та пушӑ лармасть. Юлия Михайловна ачийӗ пуҫуне ӑслӑ-тӑнлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ ҫитӗнччӗр тесе вӑй-халне те, вӑхӑтне те шеллемен. Колхозра ырми-канми тӑрӑшнӑскер, пӗр кун та ахаль ларса курман вӑл. Кашни тӗпренчӗкне аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ тӑхӑр мӑнукпа, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнать Аниҫӗм. Кукамай асанне, эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, пирӗн кашни куна телей кӳрекен пирӗшти. Тавах сана пуриншӗн те. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Вӑхӑт урапи самант чарӑнмасӑр малтан мала ыткӑнать. Пурнӑҫ кӗнеки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Акӑ паян санӑн пысӑк уяв, 80 ҫулхи юбилей кунне паллӑ тӑватӑн. Малта ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе тӗллевсем, вӗсене пурнӑҫа кӗртсе кун-ҫул сукмакӗпе ҫирӗппӗн те хастаррӑн утӑмлатӑн. Эпир сана ҫуралнӑ кунпа чунтан саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват сунатпӑр. Пурнӑҫ лавне малалла туртмашкӑн ҫумра яланах шанчӑклӑ ҫывӑх тӑвансем пулччӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр. Эсӗ пире вӑрӑм пурнӑҫ ҫулӗпе ӑс парса, вӗрентсе, пулӑшса пынӑшӑн тавах сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сана чукун ҫул пек вӑрӑм кун-ҫул, юман пек ҫирӗп сывлӑх, кӗмӗл пек ҫутӑ раскал сунатпӑр. Чунтан саламласа ачисем, тӑхӑр мӑнукӗ, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Лартма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Хӗрарӑм кӑна этеме пурнӑҫ парнелеме пултарать. Анне пулни сӑваплӑ парне. Хамӑр ҫут тӗнчене килнӗшӗн аннене чунтан тав тӑватпӑр. Паян пӗтӗм тӗнчере хӗрарӑмсен кунӗ. Ҫак ҫепӗҫ уявпа тата юбилей ячӗпе Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел ялӗнче пурӑнакан ҫурхи пӗрремӗш чечек пек илемлӗ аннене Нина Петровна Емельяновӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Паян ытарайми ҫыннӑмӑр 60 ҫулхи юбилей кунне кӗтсе илет. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑрӑм, аппа, аннеҫӗм, ытарайми тӑванӑмӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, мана ҫын тунӑшӑн, пурнӑҫа вӗрентнӗшӗн, нихӑҫан та юратма пӑрахманшӑн тав сӑмахӗ калатӑп. Эсӗ яланах мана хавхалантаратӑн, эпӗ те сана вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшӑп, тесе тав тӑвать Нина Петровна Емельяновӑна хӗрӗ Анастасия. Мӑшӑрӑм, хӗвелӗм, манӑн ӑраскалӑм, тав сана. Яланах ҫумра пулнӑшӑн, ӑнланнӑшӑн, хурлӑхпа савӑнӑҫа ҫурмалла пайланӑшӑн, тесе саламлать мӑшӑрӗ Василий Яковлевич. Ырӑ кӑмӑллӑ Нина Петровна, сирӗн сӑнунтан йӑл кулӑ ан кайтӑр. Кашни куна ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа пуҫлама, юратнӑ ӗҫре киленӗҫ тупма сунатпӑр. Нина Петровна ӑслӑ-тӑнлӑ та пултаруллӑ ҫын. Хӑйӗн кун-ҫулне вӗрентӳпе ҫыхӑнтарнӑ вӑл. Вӗренекенсене биологи-хими предмечӗпе пӗлӳ панӑ. Тава тивӗҫлӗ, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ ҫын ҫеҫ мар вӑл, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Тав хутне тивӗҫнӗ вӗрентекен те. Юбилей ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫ илемӗ, кӑмӑл уҫҫи эсӗ пирӗн. Ҫумра ҫакӑн пек анне, мӑшӑр пурри пысӑк телей. Вӗрентекен кире хӑш самантра та сумлӑ ҫын шутӗнче. Ӑна эпир ӗмӗр тӑршшӗпех асра тытатпӑр. Нина Петровна Емельянова вӗрентнӗ ачасем пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупни, ҫӗршыва усӑллӑ пулни тӗрлӗ наградӑсенчен те хаклӑрах. Вӑл тӳрӗ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, тӳсӗмлӗ, пуҫаруллӑ пулнӑшӑн хӑй вӗрентсе кӑларнӑ ачасем паянхи кун та килӗштереҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче унӑн ӗҫне мала тӑсакансем те чылайӑн. Хӑй хыҫҫӑн пӗлӳ тӗнчинче хунавсем хӑварнӑ педагог. Чун юратнӑ, ытарайми аннемӗр. Мӑшӑрӑм, эсӗ пирӗншӗн чи хакли. Эсӗ пуртан ҫеҫ телейлӗ эпир. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑр евӗр. Малалла ӑнтӑлма вӑй-хӑват парсах тӑр часамччӗ эсӗ пире. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана питӗ юрататпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлупа чун вӑй-халӗпе мухтанатпӑр. Сана хисеплесе ҫак юрӑ саламне йышӑнма ыйтатпӑр. Юратса салам яраканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗ, йӑмӑкӗсем, шӑлӗ ҫемйисемпе тӑванӗсем, кӳршисем. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӑрхипе те пӗрре, Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, Шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сархӗве те пӗрре, Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Калаҫӑра тусӗ. Мӗн сӑлтав хирӗҫме, мӗн ҫитмест этеме, Хисеплер ваттисен сӑмахне. Темӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫилхепе пӗрре, сӗрхепе те пӗрре, Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Пӗр-пӗрне хисеплер, пурнӑҫа юратар, Юрамасть тӗнчене аркатма. Тепӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӑртипе те пӗрре, Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Вот ҫапланасем, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Темери, теме мар, тӗнчери ҫӗнӗ мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӑртипе те пӗрре, Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. тӗлне пултӑр хисеплӗ, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ертсе пыракансем. Эпир мӗнпур хӗрарӑма мартӑн саккӑрмӗшӗ ячӗпе пур ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ мӑшӑра, хӗреме, хисеплӗ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ кине, инкене, йӑмӑка, Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Шулхан ялӗнче пурӑнакан, Вӑрмарти сыватмӑшра нумай ҫул вӑй хурса тӑрӑшса ӗҫлекен Елена Федоровна Елаковӑна ҫуралнӑ кунпа 55 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, хӑватлӑ ҫӑл пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, иксӗлми телей, ӑнӑҫу, хӗрӳллӗ юрату сунатпӑр. Малалла та паянхи пекех хастар та вашават, вӑр-вар та пуҫаруллӑ пулма Турӑ пулӑшса пытӑр сана. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ тӑвансенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Пирӗн Елена Федоровна ҫак районти Ҫӗнӗ Вӗренер ялӗнче хисеплӗ Юля аппапа Хветӗр пичче килӗнче кун ҫути курнӑ. Хаваслӑ ачалӑхра выляса, кулса ӳссе ҫитӗнсен Ҫӗнӗ Шулхан каччипе Олег Юрьевич Елаковпа туслашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсен юратӑвӗпе тӗвӗленсе ҫут тӗнчене Антон ывӑлӗ килнӗ. Халӗ вӗсем юратнӑ асаттепе асанне, ватӑ амӑшне те ҫав тери юратса, хисеплесе пӑхаҫҫӗ. Ҫуралнӑ кунпа сана саламлатпӑр ыр сунса. Сывлӑх, телей, юрату, вӑрӑм пултӑр кун-ҫулу. Ҫӗр ҫинче мӗн лайӑххи пултӑр пӗр сана валли. Тулӑх пултӑр пурнӑҫу, ялан пултӑр ӑнӑҫу. Пул эс хитре яланах, хӗвелӗ тухтӑр саншӑнах. Уйӑх пултӑр сан ҫутту, Турӑ пултӑр сан хӳттӳ. Пул эс таса сывлӑм пек, пул эс ҫепӗҫ шӑпчӑк пек. Сумасу ватӑсене, хисепле тӑвансене. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ хурӑн, ҫавӑн чухлӗ эсӗ пурӑн. Ачасемпе савӑнса, мӑшӑрпала ыр курса. Савӑнаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, аппӑшӗ, мӑнукӗсем, тӑхӑр кумӑшӗ, пилӗк кумӗ тата йышлӑ тӑванӗсем. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие. Ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче пӗрре. Кун-ҫула хӗвел ҫутаттӑр. Ҫак илемлӗ, хӳхӗм тӗнчере чӗререн сире телей сунатпӑр. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнма сӗтӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра, Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнар.